Bona tete na bona yeye ndedi nzolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula bon bwa wenge di mala o langa okalata Mateyo be pasi dom na mutoba mwemba dom na mutoba nde na di malangamo esele biso di longe mwenge bwambwa dipita Yesu enyam. Bwambwa dipita Yesu enyam. Tata nalondi nde na muta nenusunga be nuposo be nemunaloba natondo be mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeta mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeta. Masoma mabena wa Yehova lobala lunge onyola bon bunia na onyola nin ponda abea biso eala ngo odinala Kristo Yesu. Amen. Mateyo bepasi dom na mtoba mwemba dom na mtoba oten etila bena na Simon Petro alabe mona wende Kristo muna loba la lunge. Amen. Bandolo o Yesu din diala be la Petro nde lebe bokedi badubela su otitina te owele ojemba Yesu ka Kristo muna lobala longe ke otitina peto owele be Kristen. Nde aba nikanya pula nde okwala nanje lobala longe. Nika nyapula nde okwala na maloba mapepe mena mawele be njimbidi ya nyai na nyai ndi ititi longe. Nika nyapula nde okwala na mo loba nínanu matutele longe. Abedi longe na te na tatan adia pe ayuwele malonge ma bana bao muna loba la longe. Nika nyapula nde okwalisane owa na mba na yete na didube Kristo yete na dibimo yete na disengi lambo onyola tete dibie na mo loba elonge ete longe ke ebebe o wele osenga tonje aben pengudi ni dongamen omonya mese. Nyenge na lakisane o malakisane nomo ni keititi lakisane la njimbidi to la lambo na di wele jala be owa. O ponda iwo jala be la tete di malanga be munyongo toso nyai ni titi kengenge nika esita kisewa nika esi pambilane wa amuna tete muna yeye loba longo lelunge. Abodi wa ngudi ni ngudi esi kwese wa elema bolane mo kaponda mpuli mongo kaponda jeme alau pe. Nde ngudango esi kwese wa elema odi mbele biane di bao na ngea matutele no wana obolane mo. Buka na nika ende owa loba lelunge onyola mame semena osibino na mame semena omemba no na mabuki owa bia bakɛ mɔ́ mɔ́ tobotobo e ndé lóba lá loŋgɛ. Midiyo tɔ bebé ɓá sí mǔpúlanɛ́ mɔ́. Mɔ́ ndé á múpulanɛɛ́ ɓaásíŋgedi diɓɔ́ŋgɔ. Lóba e ndé lóba lá loŋgɛ. Niki ɓɛ́ elɔ́ŋgá ŋgɔ́ wɛ́ŋgɛ́, niki ɓɛ́ jemia lɔ́ŋgɔ́, niki ɓɛ́ púsɛlɛ lɔ́ŋgɔ́ na mbáká ŋgɔ́ ó lɔndɔ lɔ́ŋgɔ́ lá bôn bunyá ódina lá Yesu Kristo. Amen. Etɛ́ŋgɛ́ ntɛ́tɛ́ ná na bole wa masôma ónyólá yéne yala wende lóba lá loŋgɛ. Wende lóba lá loŋgɛ alóba we loŋgɛ. Ónyólá níka ndé ó masuŋganɔ́ bisɔ́ we loŋgɛ. Ónyólá níka ndé ó mapɛ́pɛlɛnɔ́ bisɔ́. Yehova we loŋgɛ óŋgwanɛ́ bisɔ́ ó bíya níka nyay a mbáki ó midio mɛ́sɛ̄ na ɓebé ɓɛ́sɛ̄ wende lóba lá loŋgɛ. Eselɛna níka e ɓá elɔ́ŋgá sú, elɔ́ŋgá moto a ɓeboa, elɔ́ŋgá mbówedi, elɔ́ŋgá nyá njai, elɔ́ŋgá mkúsa tɔ múna nyué, elɔ́ŋgá nú nú tsákáɓɛ́, nú mayaŋaɓɛ́, elɔ́ŋgá nú á te nú ɓɔ́lɔ́nɛ́ ŋga múna ndé, elɔ́ŋgá mbóa tɛ́ wende lóba lá loŋgɛ, elɔ́ŋgá ɓána ɓá ekombo ásu ndé tóbótóbó tɛ́tɛ́, elɔ́ŋgá mwembá mɔ́ŋgɔ. Esɛ́lɛ́ ná mwembá mɔ́ŋgɔ mú bíyɛ ná we loŋgɛ, wa nyé pɛ́ mbókeda mwembá, wa ndé ó malôŋgwɛlɛɛ́ mɔ́. Bisɔ́ jendé ɓaɓoledi ɓɔ́ŋgɔ́, sɛ́ tɔ wa ndé wé mboleda sú, wa ndé ó matútɛlɛ́ bisɔ́, sɛ́ tɔ bisɔ́ ndé di máneyɛ́ owa. Di sí pɔ́tɔ́ owá ɓosó, jésɛlɛ ná ó ɓole, njé ná ó kakánɔ́, áwá mbókedi ó Kristo Yesu. Amen.